are coming up with zeros. Looks like our boys are mystery men. Let's go in the street. Name's Ryan Garrity. According to the report, the guy can throw bombs out of Bisquit. I've come here to create a new country for you called chaos. And a new government called anarchy. Thank you.
Vamos jogar essa noite! Não queremos nem saber! Só continua o barulho! E a música mais poder! Thank you.
de valor, que só sabe o garoto do ar. Não poderemos evitar que ela apenas vai chorar.